tutaramenya ikintu na kimwe kuri Yesu, hari ikintu cyari mu mitima yacu twaramukunda. Kumukorera n'umuriro kandi atabintu byinshi cyane uramenya kuri Bibiri ivyo ivyita urukundo. Imana utiyumvira igihembo na kimwe, utiyumvira merci y'umuntu n'umwe. Ikibazo si n'abantu, ikibazo ni wewe nyene. Hinduka wewe nyene hejuru ubikemura indani. Urabiza ati uyu muzi nawe uranduye, igiti ntikizosubira kunanda. Ubwira uza aho nyene wumvise Imana. Vuga gutazira Imana mu mpemu no mu kuri. Vuga ati guhimbaza Imana mu mpemu no mu kuri. Umviriza, shoye kuvuga mu ndimi zitamenyekana ndiko ndahimbaza Imana. Mbwa naho yiri zo ndimi zitamenyekana mvuze, ifuko mpemu yera aba ari guhaye kuzivuga. Shoye gutazirisha Imana intambo, mbwizo ntambo mpemu yagusunze kuzitamba. Basha, reka ndabasabe mureke ibintu byo kuza murifata imbere y'Imana. Imbere y'Imana nibifata. Uvu mureke abantu bose bagukengere, cyangwa bakwita icyo utari. Mbwe imbere y'Imana uhagarika ibintu byo kwifata. Imbere y'Imana nagomba nkoresha ijambo aho hanze bakoresha nakunda. Mbwe imbere y'Imana irekure. Imbere y'Imana irekure, temba mu rugo ruzi. Pempote diplome yawe, pempote kazi ukora, pempote imbere y'Imana wirekure imbere y'Imana. Cyoherwa imbere y'Imana. Kazarabaye. Haleluya. Na ndi kuri iki hege umuntu akubwira ati jewe pastor, umuntu wese afise faso yiwe yo guhimbaza. Tijemba numva ndavyiyumviriye nkahimbaza Imana mu vyiyumviro, mba numva ari sawa. Undi akavuga ati pastor, nanje mba numva nicaye nkaguma nkontampra ubwiza bw'Imana nicaye, mba numva ari sawa. Nyumviriza. Haleluya. Guhimbaza Imana ni igikogwa. Guhimbaza Imana ni ikintu bakora. Ni ikintu bakora. Guhimbaza ni ikintu cyo gukora. Si ikintu twiyumvira, ni ikintu dukora. Iyo Imana muri sikini kaguha impamvu zo guhimbaza Imana, Imana ikaguhishima zo guhimbaza Imana. Nuwavugira erega ni nk'umuntu yoje imbere ya president akavuga ngo ndagutambiye president, ngo ndagutambiye. None wamutambiye? Tamba nyene. Rero mbona n'abantu bavuga ngo nzogutambira Mana ahagaze cyangwa yicaye, ngo nzogutambira Mana na Dawidi yaragutambiye. Urumva? Yena meze n'ivyo ari karagira biratandukanye gose n'ivyo ari kararirimba. Tuma wihorera uvuga ati Mana ubunebwe buranyishe. Nuji imbere y'Imana ngo Mana nzogutambira Mana. Tamba ni guhimbaza n'ibintu bakora. Si ibintu bavuga, si ibintu baririmba. Guhimbaza bagakora. Ndabizi rero kirimita abantu hano uvuga ati pastor ibintu byo gutambira gasene bimenyereye. Erega none sinabikuyemwe byo kumenyera no kutamenyera. Erega data nakeneye ababizi, akeneye bagira ibintu bisunizwe na mwemu. Gusa rero atavyuzi nta kibazo, woshobora kuvyigisha pole bagi bariko baratamba no ukavyigisha boroboro. Kubera n'intambo mwemu iraza gutoramwo ziza kuvana n'izuzi. Haleluya. Hari umuntu ubona ko ariko aratamba mu mpemu, ariko asunikwa na mwemu yera. Mugivye ariko aragira nta mubateri numwe yobivuza. Ukana ko atangoma nimwe kwisi iriho vyojana bavyita urudubi. Ukana ko ariko aragira urudubi nyene, urudubi byose n'urudubi. Nta kibazo byo vuma biburudubi mbwa bisunikwa na mwemu yera. Icyo ngomba ko mutahura turi imbere y'Imana. Cyarigiye mbona nkibaza ati mbasha bakirisu barushe muhira bare bataryamye baje kuruhukira ngaha. Kirito yose gahera umuntu aruhutse. Ukabona vrima ko aruhutse nakana gashira kagazaragira uko. Niza kanya kantu madam.
neza sishobora kugafata ukabona ko araruhutse ukibaza ngo ari kuri plage hadireta turi muri moma ya worship nawe ari araruhutse aguma araraba wabigize neza uri kajaganya aguma araba hari muri worship rero wamubaza ngo rega ngo turi imbere y'Imana ngo umuntu wese abigira uko avyumva uya vrem hari ibintu tubwira usanga twarabikoze kenshi ku buryo duteba tugatakaza sanse y'ivyo ari byo. Reka ndabafashe ega abantu b'Imana nk'uno munsi dimanche prochain twoca twumva ati Imana yaje dusanga yicaritse intebe ngaha ikaca yicara hanyene hamigeje bwa ati ni mumpimbaze rero ndabizi ko atabitari twokenera ubufukama yofukama uyereka yo kwiyereka ugira ibintu yobigira ana n'umuntu yosubira kugira ibisa n'ivyuwundi kireza barimvye bayidufashijemo mbere kubera kubigira igihe kinini no kutizira ko ngaha turi imbere y'Imana hamwe no kutizira ko ngaha turi imbere y'Imana n'abantu bakuranye baje mu bintu umenga ni association. Reka ndababwire turi imbere y'Imana ngaha Bibiliya kandi ivuga ngo abegera Imana kimwe mu bintu bakenewe bakwiye kwizera kwiraho icyo gitakaje fini gusenga bica bipfa guhimbaza bica bipfa kuduza amaboko bica bibi by'umubiri gutamba bica bibi by'umubiri byose bica bibi by'umubiri kubera iki ucutakaza uri kurabigirira umurimo yavuze ati duhaguruke tudugize ibiganza umwami Yesu hari ukibona umenga ahubwo arose rezo yo kutabiduza erega hajya nahatazanye intebe ngo yicara burya araha sinzi ko Imana yomfasha umuntu wese muri eglise agakumva burya ari ngaha vuga ati Yesu araha buri mwana burya bari ngaha abari ngaha nyene umwami Yesu bari ngaha mugabo birasaba abantu batarongorwa n'ivyo babona batameze nk'abatoma bizera atari ngaha nuca ntangura kubona rero abantu bahimbaza Imana vy'ukuri ndazi bamwe borira hari n'abantu bavuga ati Yesu ninazahuri ni umunsi waje muri cya giteramo cy'abera nzuhimbazaga Yesu ntavyo uzoshobora ngaho utawohimbaza yo ngo muri ya ndirimbo ya Mose nzotazira none urindiye gupfa uwo mubiri ukuremereye tuwusengere umubiri ukiremereye upima ibiro bingahe kugira umubiri ukuremereye gutyo ko mundaba gutyo mwanyase twankane cye dukundane sawa mvuga ati jewe yo tuzonezerwa mwijurusha today nezerwa nyene birivuga ngo munezerwe mu mwami wacu ndabisubiyemo ubugira kandi ni munezerwe ubugwaneza bwanyu bumenywe n'umuntu wese. Okay, hamwe nakibaza nuga pastor kubera iki none mu ngoro y'Imana usanga abantu badahimbaza rimwe na rimwe ndakubwira ivyo ari byo abantu benshi nibategura ikoraniro aza mu ngoro y'Imana kuyihanira ivyo yagendeyemo vyose ndwi yose acaza mu ngoro y'Imana akaba aca vyiyumvira Mana kuwa mbere narabeshe yo mana kuwa mbere yo babarira Mana ugasanga no muririmbye hagaza imbere ariko ari yihana muri umwanya tukeneye ko kwihana ngaha ivyo wategeze ko wabihejeje kera ntacyo kandi bivuga umuntu akaza akamara iminota 30 condamnation yose Mana nari nafashe ingingo mugana nabisubiye forgive me Mana forgive me agatamba satani urubombe rwa condamnation gaja subira kicara urabona ngo Mana agasaba amaraso agasaba ati basuka k'ingunguru yose yawe gira biko yumata neza bapfa murunda k'ingunguru y'amaraso
Imana tuje imbere y'Imana ni wategezwa kwihanira ngaha, ni wategezwa gutunganya n'Imana ngaha. Ibyo bintu wategezwa kuvuga ati ngiye mu kintu nakeneye distraction ntonya, ukava muhira wateguye ikoraniro. Icyambere watunganije, niba ari utuntu twose, niba ari ukeneye gusaba imbabazi ukamusaba imbabazi kuri muhira. Aho umuntu ashika ngaha Satani ati urazi kutarasaba imbabazi, agace kwerekana utarasaba imbabazi, ati rero ngaha ibyo utamba byose ariko arakuraba kite yose kacera ikimvira ati basi icyo mumpa muri umwanya no musaba imbabazi. Ibyo wategetse ko watunganije hafu kugira uze kumaximiza umwanya wose guhimbaza ubutazi. Nimba ari ibintu Satani yaguteje nk'ibishanga kiro turuva ku mwambaro wawe ari kwishanga, ibyo wategetse ko wavyikuriye ko ariya bati Imana mbabarira, ngiye imbere yawe ngomba kuguhimbaza a 100%. Ntushike imbere y'Imana uremerewe, hagira imbere y'Imana aremerewe. Mvuze kugira iki? Gutunganya iki? Kwitegurira iki? Ikono bagitegurira. Hari umuntu ava muhira, amen, yambaye impuzu ntazi ko itabutse, ntazi ko itamukwiye, ntazi ko imeshe neza, hamagaje ashika ngaha akaratangura kuraba ko itamukwiye, ko itameshe neza, ko itagize gute, ko itabutse. Ako kantu kakikamubera aga challenge ko guhimbaza Imana. Kubera iki? Kubera ikoraniro yariteguye. Hamari n'abandi rero praise God, guhimbaza abishikiramo hagati, abandi bagira babiheze. Bari mana biragoye gutora ikirere cy'abantu bamaze 30 minutes bako barihimbaza aho ari ugishika. Kugira ngo utebuca k'icyo kirere birakugora, bamaze umwanya muremure babirimo. Kuraka ariko basha rimwe ngo jage nimva ko tutari seri none yajya ku kazi mwe muramucegwa nyene kandi mwishika saa moya n'isuka no kwishuri saa 2 abateba bashika saa 2 ngamunguru y'Imana ni saa 3 mugabo saa 4 hari ababaki bagipambana ni bisi yake shegega basa mabisi aragoye none ku munsi w'akazi aca yoroha agura ku munsi w'ikuranira mabisi. Praise God. Yo ndiko ndabafasha muranjohera cyane murandaba nkabakunda. Bugati ndahimbaza Imana mu nkemu no mukuri. Ikoraniro ni ikintu kiri precious cyane. Igihe cyo kwitegurira n'impuzu zo kwambara ukwiye kuyimesa ku gatanu ukayigorora ku gatandatu kwa Mungu kazinduko yambara. Ndabaye urutonde ruheru uyimesa kwa kangahe ukayigorora kwa kayambara kwa kangahe mugari umuntu rero garderobe yose arayicamo ni mate ni samedi mate bambe dimanche mate agacha mu garderobe agatora iyi akabona si sawa akaja atumberanye ikirato nibijanye akaraba ihereni ngo nibijanye agatumbereza 30 minutes yo gutora impuzu. Abigeme vuga ati Yesu atubabarire. Hallelujah. Nabugiye gutunganya ibyo bintu atange ratio anywa icyayi hamaze gusenga aza gusanga saa 4 kandi vraiment ubiravye neza aba yagerageje kunyarutsa. Igari biko ibyo bikorwa byose n'ubikoze mu gatondo ihereni kugira ujanishe n'ishati n'ikirato uraza ko byoroshe utari mu styliste biragufata umwanya ibyo bintu vraiment. Oye wibaza ibintu bitatu byose bijanishe byose bijana hormone wese ko ibintu byoroshe bifata umwanya cyo gituma kuye kubyitegurira kare. Shibona umuvema je yarushe nyine kandi ukabona ko yarushe yazindutse arakorera ku munsi wose ahinduye impuzu gatatu. Iyi ntijanye niki gira gutya abike baci barankunda kwera no munsi ashitse saa 4 vrema aba yagerageje mbere yo kubera kukaza atamye cyo kujanisha birebire yigwaragira aranyarutse. Rero kubera dimanche abakeneye excellence cyo bitegura kare impuzu yimesa kwa gatanu kwa gatandatu kayigorora kwa Mungu mu gatondo kayambara.
hene banza rero gusengera impuzu rero nabo umva akeneye kurongorwa muri byose ku buryo niyo yambara arongorwa nta kibazo cyusenga ku wa kane kubera kurongorwa birasaba umwanya nta kibazo ushaka ivyo cyusenga ku wa kane wisonzeshe uronke izo kwambara dimanche muri kubisengera mu gatondo tuceko ndiko ndabereka ko iki kintu cyo kutitegurira ikoraniro n'ingoga kirica umwanya wacu wa worship wibaze turaje ngaha dutanguye umwanya wo gusenga ari n'abatazi rero ko dutangura gusenga ari n'abatabizi kuva dutangura ishengero narashika saa 3 nta n'umunsi n'umwe kuva dutangura kuva ishengero ritangura narashika saa 3 nanabizi ko batangura basenga yamasanga harimwo indirimbo ziruka ibintu byose biriko biravuga dutangura dusenga ndabikubari yaranje umunsi muzoye muri masengesho muvyimenyereje kwitegurira ikoraniro mu kwitegura ikoraniro reka ndababwire ikindi kintu gikenewe cyane ubundi ni wategerezwa kuza guhagurukiriza impemu yawe ngaha wategerezwa kuba imbere yo kuza gusenga wategerezwa kuba wasenze muhira fata kanya ko gusenga urazi gituma ni kubera mpemu yera niwe aza kuguha ivyo guhimbarisha Imana mudaherukanye rero biragoye naza kubikubwira ntuza kuvyumva bisaba kuba mumuherukana vuba fata kanya mu gatondo ikoraniro ryiteguriye senga wenyene hama ubwira Imana ati Mana uno munsi ndashaka kungenderera mu ikoraniro hamuze mu ikoraniro wateguye ikoraniro ryawe neza uzotangazwa n'ingene uje ngaha uzotazira Imana ne bana nta kintu kiryoshe guhimbaza Imana igihe mwemwe yerekara kuyobora mu guhimbaza nta kintu kiryoshe nk'ivyo mugabo rero murumva ko birasaba ibintu kana kare ko ndababwira byo kwitondera no gukorerako ndarangije inyigisho yanje y'uno munsi mukomere Imana amashi